Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bicí taajjub ói, ARSAr bicí ador muhábbot dehá añárar mastor Abul Kasim. Yá baade hoóde Iliyas Boddar kessú hotábattári fúnaibálla. Eçé bútore zodi se midiyar torfóttu honó ekkán zodi se añárar ARSAr uore agat aiccé de óile, foilar baror mazé yíanor sáñza de asé de, añárar mastor Abul Kasim báiyottú búk gorá foribó. Íba añár bái eggúa, ite eggúa, ite eggúa. Tuáñra hás gorí añí mastor Abul Kasim báiyor zehénor mazé de asé de giyan buddí asé buli mone nogorí. Íbar muúntu honíkka ekkán aiyóre bútore giya rakíyore, ki buli hoó, bútore de asé de citíñe goríyore, bútore férot bazi rakíyore, muúntu zodi se zubanottú kessú hotá hoódde óile, búrur gorí añárar mastor Abul Kasim báiye mani loi féle. E mani loi fare, loi nofaré de hín uitará loi nofaré, ziíne din Islamor babote zane, sine hítara de asé de maincóre forok gorí fare de. Mahamud Nure aiyóre din ekkán bidiyór mazé hotá hoór, ibá añár neta aijjá lóti en hoór. Yá baade areggúa, arekkán zagattú de asé de, areggúa hone, no, areggúa fuaiya. Baade muúmikká aibó de yá ki goríbo de, guzori giyé de zobanor mazé ki goijjíl de, ne Allaye Kuranor mazé hoói de. Iliyas Boddare hon maincé estemal gorédde, Iliyas Bodda sára de asé de zaga yíanor mazé honíkiye de asé de ki gorí nofaribó. Manúic ínolla rasta toiyar gorí nofaribó. Tuñí zibá Iliyas Bodda hoór, Iliyas Boddar hotáre de asé de maincóre fúnaito sór, hás gorí añí Ruáingaré de asé de ziín ARSA sapotar asó, itaráre zanai dir. Zibá Iliyas Boddar hotáre muúntu aníyore baade, zettór mazé mastor Abul Kasimottú itubar asé, íba duniyaire fúnai dibar uwa. Toi honó ekkán zodi se RSO, ARU, Islami Mas, Mog bagir torfóttu honó ekkán agat háiye de óile añára Salvation Armye Yían de asé de beggúnor sáñza de asé de mastor Abul Kasim báiyottú búk gorá foribó. Eçé kessú kessú RSOttú ehón de asé de RSOr fuaindóttu, RSOr somortonottú. Eçé mazé mazé baade añár Saudi asé bídore yó kessú fuaindé hotá hoiya Saudi Arobottu baade bibinno zagattú. Kiyólla híanor mazé de asé de añí Allaye zendilla córot diyé, córot motabek ítara ezzonódde óiya noó. Hítara dóngco goré, hítara aijjó foijjonto beggúnor hañsé de asé de Mog bagir fucá foóñser. Mog bagi tebelet besa fucá foóñser. Toi, ARU adde Islami Mas RSOye zane de, Iliyas sára de asé de, ARSAre de, ARSAr hañsé. Te zero point hone maijjé de, Mog bagi maijjé de né? Zero point hone maijjé? Muhibbullare hone maijjé? Óre Yasin bái eggúa cáira bala dóri diyé de, hone dóri diyé? Yar age giya Feramburur mazé bad diyóre dóri dil de, hone dóri diyé? Há, bái, ene cúndor cúndor ettefakor hotá hoó de tuáñra. Cúnali Arkanor mazé yá Mog bagi ziran nái de, Ruáingar ziran asé, alhamdulillah. Cúnali Arkanot ham goillé wada gorí agoríbo. Ze ók, añár baf ók goi. Cúnali Arkanot ham gorór buli hoiyóre Cúnali Arkanor manúic beggún tabbe bana di tarare añárattú fet fura foribó né, tuáñra zeto dhoilla libi diba hotá hoiba hoó goi. Tabbe gorí gorí óre 75 bosór mulla fiça hái di foórai no zaibo, 94 gótona foórai no zaibo, zero pointor hotá foórai no zaibo, 9 Októbor baade lenda funda gorí gorí óre ziíne añáráre gali guli goijjíl, añárar Amir sábore biyadobi goijjé, añárar Abu Hasan Háidorore ziyól gola báiye, Ustad Hácimore morar mazé zogora diyé, ín añárattú de asé de manúic ende aní aní óre aiyó, ala aiyó, aiyó, cózuk aiyó, aiyó. Eén gorí añárattú ana foribó né? Hítara de giya cúzuk faile mottor baade Mog bagir uzu ói zagói. Tonzim, ze tonzim Arkanor mazé thiki asé, íbar Mog bagir mazé kiyólla manúic diya foijjé? Tonzim asé de íbare giya goríbolla né, yá kiyólla ettefakor fet baijjé fán goró tuáñra ze. RSO somorton manúic, ARU manúic, baade Islami Mahazor manúic, tuáñra wada gán de gorí no faro, honíkka wada gán de di no faro, honíkka toba de gorí no faro, honíkka tobar hotá de hoi no faro. Hé, bam tana tani di bóle, bam no, dinor hátere, ARSA, Salvation Army la bóle, zin zin hoó bóle, hók hotá ín beggúne hoiyum. Añár ma ók goi, añár baf ók goi. 75 bosór tabbe goijjé de, ítara zodi se toba gorí komottú maf sai no aiyé de óile, ende héne de asé de, thaila zagat de asé de, hóre keti no. Zaiyóre ende hári hári loi balla. Salvation Army ibá beci mehénnot gorí uiththé de, beci hoctho faiyóre uiththé de. Hé, abaró de asé de, ar, giya Hasir asé de dóngco goijjé, dóngco goitté ditam né? Hé, RSO ye moóin maijjé fán gorí mari féla faitam né? RSO r bútore ze mukhalesana manúic accíl, 94 maá gola diyóre mari félailé de né? Mari félailé de né? ARU hodún asé, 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 party bóle. Toiyari maá zindigi félai der. Híin ye ettefak tóile añára ettefak óite diyum né ki? Ende ere ekala, giya thaila zagar mazé hóre keti diyum fán gorí ere, hé, ettefak óite diyum né ki añára? No maniyóre ódde óile dóngco óiba diri. Cúnali Arkan ya thík asé, nine October lóti alhamdulillah. Mumen Jamaat. Mumen Jamaate gollot gorédde óile hoói zai, no manédde óile ítarar ektiyar. Beci mozar mozar gorí ettefak dahár, ehón Iliyase héen gorér, Bangladecór Iliyase héen gorér. Bangladecór Iliyas, Amerikar Háibullah, Modina Córifor Dil Muhammod, baade aggúa de asé de, Háfez Kobir bóle, baade de asé de, Cék Ali, baade aró hoggúa accíl, tará 16-17 zon accíl. Iínor zoriya añárar Abu Hasan Háidar dóra foijjé de ri. Háfez Abdur Rahim dóra foijjé de, Ustad Cáh Alom dóra foijjé de, iínor zoriya ar iínor gaili guli boddac, iínor gaili gulir zoriya tension ói giyé de, matá sokkor ai giyé de, híyanottu dóra foijjé de ri, gollot goijjé de. Bam tana tani tuáñra dór de, tuáñrattu, tuáñrar báiyain dolla beci muhábbot, Allar muhábbot nái. Duniyair mazé, giya kissú kissú maincé hoó, baf mar théngor tole bóle jonnot. Baf mar théngor tole jonnot, otúno jonnot de. Baf maye zodi se nekkar hamor mazé fuare estemal goittó diyóre, toi fuar kelmot zodi se bafe loito sar dóre, toi giya de. Jonnot de. Kaferore, kaferor fuainde, fottuni fuar dóri dóri táile jonnot dibo niki? Bafó kafer, maiyó kafer, fuaiyó kafer. Fua zodi se fottí din baf mare matár uore lodde óile, salam gorí gorí tar dóile, házir nobinna salam goredde óile, baade baf mare hána fani beggún nizor áte hábai dedde óile, fúno duwai dedde óile, to ítalla jonnot asé né? Hon ekkán hotá hoité báfiyóre hoó foribó. Ítare jonnotot dibo né? Ze ziín goriba goró, ocubida nái. Añí no goittó hoiddíyo no, baza diddíyo no. Montor añára ziín agát háiyi, 75 bosór mule agát háiyi de céhérot tabber zoriya. Tabbe tonzim. Tabbe tonzim. Manúic ín zodi se abbar tonzim ibár uore aiyóre ham goittó saádde óile, taráttu corot diya foribó, wada diya foribó. Tuáñra banade asó de, ibáye bam taner, uáye en taner, héen goillé no óibo, no óibo. Iín honíkka hoiyóre hotá dobon gorí no faribá. Ibá aññí óile aññí, aññí age ARSU-t accílam né, añáttu wada hát gorá foribó. Añáttu Allar hañsé toba gorá foribó, baade koumottú maf saá foribó. Kiyólla aññí ARSU boniyóre decór mazé fítana goijjí de étolla. Aññí ARU boniyóre decór mazé fítana goijjí de étolla. Aññí Islami Mahaz boniyóre decór mazé, decór maincóre tabbe banai félai de étolla, maincóre borbad di de étolla. Añáttu koumor hañsé maf saiyóre Allar hañsé toba gorá foribó, ar héndilla ham no goijjúm de yían. Eddur óile buzí faijjó buli acá gorír. Bam tana tani sóiyir uore do. Ador muhábbot beci no deháiyo, ador muhábbot ín hoddúror jiníc aññí zani fari. Añárattú bam tana tani diya foribó, ehón Allar dinolla buli, añárar tonzimolla buli. Buzí faijjó buli acá gorír, bezar honíkka no óiyo, no óiyo, hók hotá hoóidde, muúmikká jenerecon aiyér de íballa rasta cúbida táke fán. Ar añáráre toba gorí no fare fán. Kiyé Iliyas bodda dhakibá, kiyé de asé de Ayub bodda dhakibá, kiyé un dhakibá. Te ARSA-re Gujjalittú lóti ki goijjé de? Hítara ki goríba, ítarare hodún maincé ki hondilla estemal goittó saádde, tuáñra híyan no saiyóre, tuáñr Tuáñr fokkó manúic bóli, tuáñr egana bóli, tuáñr decóitta bóli, tuñí eggúa añárar eto bosór baade niyamot, ei niyamot ibáre añáttu dóngco goríbolla giya gorá foribó né ki? Rasta gorí diya foribó né ki? Tuáñra soitiya beggúla no fúno ar no buzó de né naki, kentú hotá ni endilla kúliyóre hoó de. Iliyasor harakat zano né tuáñra? Ende Arsare sapotar goró deri báiyain. Feñça faiya mane Arsa hoó de íba. Arsa hoó de íba endilla feñça faiya no aine Arsa hoó de íba. Zin Arsa somorton asé, itará de asé de héndilla koumolla bóli, Allalla bóli ham goijjé de hétolla Arsaye kúliyóre no hoó de. Te aijja Arsar ador muhábbot kolaiyél no ni, añára amire muhtaram dóra foijjé de. Aró hoódde hoódde elaj goittó aiccé de, elaj goittó aiccé de bóle. Dóra diyé de hone, dóra diyé de hone? Ziíne Arsare bicí ador muhábbot goijjé de uá, añárar mastor Abul Kasim bái tará dóilla manúic ziín asé, híinor zoriya dóra foijjé de añárar amire muhtaram Abu Ammar Jununi, Maulana Mustak sáb, baade aró kessú sáñti ókkol. E bibot yián añárar uore no aitó. Sotiya guñça no fúni baade hoó de, tuñí ador muhábbot no goró né ki bóle? Añí ador muhábbot gorí né no gorí, añí Allar héçe dekíba. Kiyólla Arsa, ziíne sóiyi Arsa goré, ziíne ham híyanor de asé de foundation, mocora, eibar foundation accíl, ítara de asé de duniyaire deháiballa no saá. Hítara Allar wasta ham goijjé toó, toó tuáñrattú feñça faiyó no giyé goi. Ibá eto feñça faiya omullo no, ibá bicí mullo asé. Ibár mazé ende hé ene de asé de ya beggúnore bondú bandób banaiyóre dóngco rasta de asé de kúlibálla cesta no goijjó. Zibá tonzim thiki asé, híbare de asé de, Ruáingga beggúnor añárattú ettefakor dorhar, ettefak ówa foribó, añárattú hámaká zorurot, Iliyas bodda, o bodda, e bodda, hé bodda, bodda híin ya sinno dibar thaim nái. Ziyán Allaye hoiyé hítara zodi añáráre ze zulum ín goijjé híinor maf saádde óile, baade hítara Allar loi wada goródde óile, toba goródde óile, toi baade hítara aiyóre ham gorí faribó beggún Ruáingga báiyain. Montor corot asé. Hétolla mastor Abul Kasimottu sáza buk gora buli de yián kiyólla buzá foribó, sóiti ekká fúnile no óibo. Iliyas bodda hoó de íba, Iliyas bodda ki zinis de íba, añí hoi fari íbare hone estemal gorér, ar íba har fúañti, híbar bondú honnín, híbar dustó honnín, ín añí zani. Buzí faijjó buli acá gorí.